Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Millet ve zaman yayınınıñ vaqtı keldi. Biz sizni memnüniyetlik ile selâmlaymız. Bugün bizim subetimizniñ mevzusı İsmail Gasprinskiyniñ edebiy mirasıdır. Ve biz bugün Bağçasaray şeerinde yerleşken İsmail Gasprinskiy memorial müzeyiniñ faaliyeti ve işi aqqında laqırdı etecekmiz. Ve studiyamıznıñ musafiri, aynı bu müzeyniñ müdiri Elmira hanım Abibullayeva. Elmira hanım, hoş keldiñiz! Selâm aleyküm! Sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Memnünmiz, çoq memnün oldıq. Elmira hanım, endi qısqa surette, elbette, müzey endi yıllar-yıllar devamında çalışmaqta ve kerçekten çoq malümat bilemiz, amma kene de hatırlatırsıñız qısqa şekilde, qaç yıldan berli faaliyeti neden başlandı, birinci eksponatlar nasıl toplanıp başlandı? Aslında müzey 2001 yılında ğayırdan doğdı desem yañlış olmaz, çünki Birinci kere açılışı 1921 yılında olğan edi ve tamam on sene o çalıştı ve 32 yılında qapalmağa mecbur oldı. Ondan soñ işte bu Ekinci dünya cenki ve qırımtatarlarnıñ deportatsiyası ola, bu şeyler episi tesir ete ve müzey işte çalışmay. Sürgün yerlerinden qırımtatarları qaytıp başlağan soñ, kene de bu müzeyni tiklemek içün sakinler bu meseleni kötereler ve 2001 yılında 150 yıllığına İsmail Gasprinskiy adına kene de bu müzey açıla, amma endi İsmail Gasprinskiy memorial müzeyi olaraq açıla ve işte Künümizge qadar faal çalışa ve yañı, yañı İsmail Gasprinskiy aqqında, onıñ, meselâ, ayaqtaşları aqqında, onıñ dostları aqqında, bütün türk dünyasında yayğın olğan ve belli olğan bu ziyalılar aqqında yañı-yañı bilgiler açamız ve konferentsiyalarda bularnı episini bildiremiz, maqaleler olaraq tanıtamız insanlarnı. Elmira hanım, böyle baqsañ, kerçekten de böyle yerde çalışasıñız, yani onıñ evi, bu matbaa olğan yer. İçiñizde nasıl duyğular bar? Ne is etesiñiz o yerge er kün kelip, qapını açqanda, bosağasından atqanda, adım Ğurur duyam. atqanda? Kerçekten aytqanda, ğurur duyam, çünki İsmail Gasprinskiy Bu basamaqlardan çıqa edi, bu basamaqlardan, işte, aşağı doğru tüşe edi. Anda çoq belli insanlar çalışa edi. Bu, o devirniñ insanları. Asan Sabri Ayvazov olsun, İsmail Gasprinskiyniñ apayı olsun, Zuhra hanım Akçurina. Episi olar, meselâ, bu binada çalıştılar, amma İsmail Gasprinskiy eñ büyük issesini qoşqan insan bu oldı. İsmail Gasprinskiy, meselâ, bu kibi insanlar asılında sayuvlı şekildedir. Bu kibi insanlar bütün türk dünyasını til vastası ile birleştirmek içün çalışqan, Terciman gazetası vastası ile özüniñ fikirlerini dağıtqan, bütün türk dünyasına özüniñ yañı usul, usul-ı cedid oquvlarını bildirip ve tanıtqanı içün, işte onıñ içün bu insannı bütün dünyada bu qadar ürmet eteler. Mekteplerniñ adını taşı, mektepler adını taşıy İsmail Gasprinskiyniñ işte adı. Yüksek oquv yurtlar, büyük şeerlerde soqaqlar olsun. İşte, tek ğurur. Baqıñız, kerçekten bu endi çoq aytılğan şeyler, amma böyle terenden baqsaq, Elmira hanım, kerçekten de İsmail Gasprinskiyniñ şahsiyeti, faaliyeti, edebiy mirası, yani ne onıñ emiyeti ne derecede yüksek ve müim? Terciman gazetasını. Terciman gazetasını alsaq, Terciman gazetası alâ daa ögrenilmedi. Çünki 35 yıl civarında basılıp çıqarıldı ve 1883 yılından başlap 1905 yılına qadar o eki tilde çıqtı, 1905 yılından soñra ise tek arap urufatında qırımtatar tilinde çıqmağa başladı. Em de eger de bu Rus tilinde çıqqan qısımları endi işte bayağı ögrenildi desem yañlış olmaz, amma arap urufatında qırımtatar tilinde yazılğan qısımları, olar da ögrenilecek ve andan pek meraqlı malümatlar çıqa. Meselâ, biz olarnı oquymız, bizim işimiz boyunca biz ögrenmek kerekmiz, em de bütün insanlarğa tanıtmaq kerekmiz yañı malümatlarnı. Meselâ, İsmail Gasprinskiy bir de bir Terciman gazetasınıñ bir nomerasında böyle bir yañılıq bere, yañı haber. Kibi. Bağçasarayda bir dane Ahmet bey degen bir insan Almaniyada bu meyvalarnı qurutmaq içün bir makina çıqqan eken ve Ahmet bey pek yahşı ögrengen o makinanı, nelerden o ibaret olğanını, nasıl qısımlardan o toplanılğanını ve Bağçasarayda aynı şunıñ şeklini yapqan ve bu künü cuma namazından soñra bu makinanıñ böyle ispıtaniyası olacaq dep yaza. Köresizmi, nasıl nasıl şeylerni biz ögrenemiz tercimandan. Em de daa böyle şeyler yaza. Meselâ, Hindistanda pek aytılğan mına İsmail Gasprinskiyniñ bu biografiyasına bağlı olğan şey. Hindistanda mektep oquv oquvlar açtı diye bir haber berile, amma çoqsu alimler qaydan bu bilgini alğanını belli degil, aytmaylar, yazmaylar özüniñ maqalelerinde. Yaqında, yaqın devirde biz Selvina hanımnen çalışamız ve Terciman gazetasından böyle bir maqale tapıp çıqardıq, Maarif yolunda degen maqale ve anda İsmail Gasprinskiy kerçekten de Hindistanğa kitken eken, anda Hindistanda nümüneviy savtiye oqulları açqan, Bombeyde, Delide, bütün bularnı aytıp keçe. İşte, bir danesi bazar yanında yerleşken eken, bir danesi Deli şeeriniñ daa başqa bir qısmında yerleşken eken. İşte, bu kibi malümatlar, bular, bilesizmi, biografiyasında bu belli olmağan şeylerni tasdıqlay, çünki insan özüniñ ne yapqanı aqqında yaza. Em de tarihiy abideler aqqında alsaq, kene de biz Terciman gazetasınıñ vasıtasından daa da çoq yayğın şekilde bunı ögrenemiz. Hanlı dere degen bir dere bar anda, böyle bir yer, yerçik, İsmail Gasprinskiy müzeyiniñ bir parça yuqarısında. Ve Tavriçeskiy uçönıy arheologiçeskiy komissiyanıñ otçötında da berile bu malümat, çünki İsmail Gasprinskiy bu teşkilâtnıñ azası olğan. Amma Terciman gazetasında 1898 yılında yayğın şekilde yaza bütün adımlarını, yani nasıl şekilde qazma işler yapıldı ve eñ soñunda neler tapıldı. Meselâ, baqıñız, anda on dört tane Bu skelet çıqtı. Dürbe. Dürbe pek zengin defin olunğan dürbelerden eken, qurulğan, qurulışı zengin eken. Ve arap urufatında yazılğan altın suvlarnen bezetilgen bu dualar yazılğan eken duvarlarında. Eki dane bu dürbe örtüsi deyler, dürbe örtüsi altın yüzüklernen qıstırılğan eken ve Neçün aysa bu dürbeniñ adı Qanlı dere dep yaza? Eger de bu qadar zengin dürbe olsa, maqalesiniñ soñunda, men qısqadan aytam, maqalesiniñ soñunda böyle sual qoya oquvcılarğa, Neçün Qanlı dere? Belkim Hanlı deredir, dey. Dürbe tamam aman-aman onı bu onıñ ayaqdaşları desem, bu Tavriçeskiy uçönıy-arheologiçeskiy komissiyanıñ azaları Markeviç, Kaşpar degen insanlar, alimler, araştırmacılar, olar on üçünci, on ekinci asır deyler. İşte, böyle bir bilgilerge mantıq şeklinen, işte, böyle bilgilerni açamız, böyle faktlarnı. Bu episi Terciman gazetasında. Bir arifte ya da bir seste farq Evet. ola bile ve onıñ neticesinde neler, neler, nasıl Neler, malümat ve neler nasıl çıqa. bilgiler E. kelip çıqa. Kerçekten. Gülnara hanım, ya, misal, birinci eksponatlar, müzeydeki eksponatlar nasıl toplanıp başlandı? Qaydan tapa ediñiz? Başla 2001 yılında müzey açılğanda bir parça qıyınca edi, çünki 32 yılında müzey qapalğanda bütün eksponatlarnı Han saraynıñ fondlarına alıp ketip taşlağanlar, anda işte saqlamaq içün anda ketirilip qoyulğan. Amma bilesizmi, olarnı qayd etmegenler, bu inventar kitaplar var, bar. O kitaplarda qısımlardan ibaret, bu qaydan keldi, kim, meselâ, bağış etti ve qaç senesi. Bu kibi malümatlar yoq edi. Bizler tek, bilesizmi, mantıq ve az bir şekilde qalğan malümatlarğa tayanıp, bularnı epsini. ğayırdan böyle damla-damla toplap tikledik ve birinci eksponatlardan, meselâ, onıñ bu tayağı deyler, tayanğan tayağı, 25 yıllığına onı oña bu Uyğur, uyğurlardan bir ziyalı olğan insan o bağışlağan. Ve bilesizmi, daa ne de böyle eñ meraqlısı nededir? Bu tayaqnıñ er bir, o ağaçtan yapılğan, amma tutqan yeri kümüşten yapılğan. Ve arap urufatında İsmail Gasprinskiyniñ bu bağış etken insannıñ baqışına köre eñ büyük ve tesirli işleri yazılğan, yani qayd etilgen. Ha-ha-ha dergisi, Alem-i nisvan, Terciman, Bütün dünya Umumdünya musulmanlar kongressi 1907 yılında ve Terciman gazetasınıñ çıqması ve yuqarısında böyle topuzı bar, topuzında ise Terciman gazetasınıñ 25 yıllığına dep yazılğan. İşte, bular edi birinci, em de daa onıñ mukâfatları olsun, bu İran padişasından alğan mukâfatı, Buhara emirinden ve Türkiye padişasından alğan bu mukâfatları, bu ordenler deyler, olarnen tanış oldıq ve olar müzeyimizde öz yerini aldılar. Şahsen İsmail Gasprinskiyge ait olğan onıñ eşyalarından çoqmı müzeyde? Bayağı bir şeyler bar. Apayına ait olğan mühür O bar, o kristaldan yapılğan, hrustal, kristal deyler. Em de daa aslında binanıñ özü, İsmail Gasprinskiy qurğan bina, memorial binadır. Çünki bu binağa o devirde Bahçisaray On doquzıncı asırnıñ soñu, yigirminci asırnıñ başında kene de bir de bir vaqıt, bir devirlerde, ebet de, büyük Qırım hanlığınıñ paytahtı edi. Amma İsmail Gasprinskiy yaşağan devirde endi böyle şeer edi o, şeer, guberniya bir şeeri edi. İsmail Gasprinskiyniñ yanına aqıl tanışmaq içün bütün türk dünyasından alimler kele edi. Ve bizler, bilesizmi, araştırma yapamız ve bir buçuq sene evelsi kitaplarnı ögrengende, bu arap urufatında yazılğan kitaplarnı ögrengende, Bir şeyge diqqat ettik, çoqusı kitaplar üstünde böyle arap urufatında elnen yazılğan bağışlav sözleri, ürmet bildirgen sözler. Zuhre hanım aqqında az bir malümat bar, kerçekten onıñ ömür arqadaşı ve yekâne bir kitapçıq bar anda. O kitapçıqnıñ üstünde İsmail Gasprinskiy kendisi kendi eli ile yazğan, Eki közümniñ nurı. Menim ömürdaşım, yoldaşım Zehre üçün, dep yaza. Bu kitapnı alıp oquğanda, kerçekten de, bilesizmi, 41 yaşında vefat etken yaş qadın, hastalıqtan vefat ete, başladıq işte onıñ ne yerde o defin olunğanını ögrenmege. Ve Ondan soñ tapıldı daa bir dane kitap, Rizaidin Fahriddinniñ, bu Tatarstan, Tatarstanda yaşağan böyle bogoslov deyler, din adamı ve o özüniñ kitabında, Meşhur qadınlar degen kitabında onıñ nekrologını yaza ve nekrologınıñ başında böyle sözler yaza, Er bir belli insannıñ Kölgesinde qadın olur, onıñ ömür arqadaşı ve bu qadın er vaqıt onı yüksek derecege, yüksek unvanlarnı qazandırmaq içün yardım eter, dey. Zuhre hanım da tamam böyle bir insan olğan. Amma soñunda ise nekrolognıñ Hacı Giray hannıñ türbesi kiriş qısmında defin olundı, dep yaza. Mına, kerçekten de anda defn olunğan eken o. İsmail Gasprinskiyge qaytqanda, mına, meselâ, men bir parça hanlar devirine kettim. İsmail Gasprinskiyniñ devirine qaytqanda, onıñ anasınen babası da o mezarlıqta defn olundı desek, yañlış olmaz, çünki oğlu vefat etkende, 1926 yılında, o rica ete, meni. Babam mezarlığın yanında defin etiñiz, ayağılın yanında, dey. İşte, böyle kibi malümatlarnı ögrenemiz. Elmira hanım, kerçekten büyük meraqnen diñleyim siziñ şimdi aytqan şeyleriñizni. Ve şimdi siz cevap bergende tüşünip qaldım, yıllar devamında bu müzey çalışa, pek çoq şeyler mına ortağa çıqa. Daa neler ögrenilmegen qaldı? Siziñ esas işiñiz neden ibaret? Neler üstünde daa çalışasıñız ve bizge daa nasıl yañı-yañı şeylerni, malümatlarnı, bilgilerni tapıp taqdim etmek isteysiñiz? Tamila hanım, kerçekten de bilesizmi, biografiyası, İsmail Gasprinskiyniñ biografiyası ögrenildi deyler. Amma kerçekten daa çoq şey ögrenilmedi. Anası ve babası aqqında alayıq Az bir malümat. Belli ki, bu Gaspradan olar Avcıköyge köçip keleler. Gasprada yerleşken bu Darsana ve Gaspra civarında yerleşken topraqlarını satıp, olar Avcıkoyğa yerleşeler. Amma bir qaç seneden soñ Bahçisarayğa yerleşeler. Ve işte bu Salaçıq qısmı deyler ve şimdiki müzeyniñ olğan yeri. Ve anda büyük anası bu evlerni ala, satın ala ve anda büyükten-büyük bir bağça tikley olar, anasınen babası. Soñ o bağçacılıqnan İsmail Gasprinskiy de oğraşacaq. Çünki Bir qaç tane İsmail Gasprinskiy basıp çıqarğan bağçacılıqqa ait kitapçıqlar bar, böyle broşür şeklinde. Terciman gazetasını alsaq ise, 1898 yılından 1912 yılına qadar biz böyle er bir nomerasını baqmaymız, ayrı-ayrı işte ögrengende baqamız, ille de bir bağçacılıq aqqında bir yañılıq ya da haber, ya da böyle nasihat şeklinde bir şeyler mıtlaqa yazıp keçe. Çünki İsmail Gasprinskiy özüniñ bağçasında bütün bu Qırımda ösken belli sinap almaları olsun, çeşit türlü bu armutlar, qızılçıqlar, qızılçıq pek seve eken, em qızınıñ Şefika hanumnıñ hatıralarına köre, Bu meyva terekleriniñ tübünde melevşeler öse eken. Bu melevşelerni er vaqıt baarde men toplap, dey, kiçkene olğanda, anama ketirip bere edim, dey. İşte, böyle şeyler yaza. Böyle şeylerni oquğanda. Em de baqıñız, nasıl hayatlarınıñ, ömür tarzlarınıñ bir incelikleri. E, e. Kündelik hayatlarınıñ. Kündelik hayatları. Terciman gazetasını alsaq, Tamila hanım, bu aslında 35 yıl civarında tek, meselâ, siyaset aqqında hronika degil de, meselâ, edebiyat aqqında hronika degil, sade insanlarnıñ kündelik hayatı aqqında da bilgi berile. Kündelik hayat şimdiki künümizge qadar ögrenilmegen bir mevzudır. Ve tedqiqat dairesi aynı o devir olğan şimdiki bizim zemaneviy alimlerimiz de çoq meraqlı bir noqtaçıqlarnı ve inceliklerni ögrene bileler. Böyle küçük-küçük şeyler. Küçük-küçük şeyler. Bağçacılıq mevzusını devam eterek, bilem ki, bir qaç yıl evel kene de bu bağçanı ğayrıdan tiklemek maqsat qoyuldı. Bu aqta ikâye etiñiz. Kerçekten de, bilesizmi, Niyetlendik, 2015 yılında İsmail Gasprinskiyniñ bağçasını tikleyik dep. Ve böyle aktsiya yaptıq ve aktsiyamızda Vozrodim sad İsmaila Gasprinskogo dep yazılğan edi, ilân berilgen edi. Ve bütün Qırım iştirak etti desem yañlış olmaz. Kerçekten de er bir teşkilât, er bir teşkilâtnıñ azaları, bu bizniñ yazıcılar birligi, birlik kelip, jurnalistler olsun, redaktsiya azaları olsun, müftiyattan, müftiyat kelip ağaçlar tikti, bu narlar biz keçken yıl birinci sefer Narlar endi üzüp köründi. E, biz onı topladıq. Endi bir qaç tane olsa da, amma yırı-yırı narlar oldı. Elmalar dikildi. İşte, beş yıl, 2015 yılında saçılğan bağçe endi meyva berip başladı. Er kezni men bu yayınıñıznen faydalanıp, er kezni davet etem, keliñiz, elmalar, narlar pişkende, er kezge işte biz olardan taqdim etermiz ve aşap baqmağa. Bere, tadını. İmkân olur. İmkân olur, e, tadını. Elmira hanım, İsmail Gasprinskiyniñ edebiy mirasına keçkende, elbette, biz bilemiz ki, eserleri, romanları, kitapları derc etildi, neşir olundı. Daa açılmağan ve belli olmağan eserleri qaldımı? Ve asılında men sizden da esas bir fikirni eşitmek ister edim. Bu fikirle, bu eserlerini birleştirsek, eñ esas fikiri ne edi? İsmail Gasprinskiy kerçekten de, bilesizmi, böyle beş adımğa baqqan insan degil edi, 35 adım evel baqqan bir insan eken. Qaç sene keçti, qaç asır, mına, aman-aman 150, 170 yıl keçkendir ve onıñ aytqanları kerçekten de, işte, böyle baqsañ, parallel keçirseñ, doğru şeyler aytqan edi, doğru şeyler yazğan edi. Aytqan şeyleri, yazğan sözleri Şimdiki künümizde de aktualdir. Böyle, ne deyim sizge, zaman ve bir çerçive kibi şeyler yoq İsmail Gasprinskiyniñ sözleri içün. Onıñ içün, men belesem, daima aktual olur. Basmahanege keçsek, endi bilemiz ki, eserleri, kitapları, bu mecmualar, dergiler andan çıqa edi. Diniy bayramları nasıl qayd ete ediler? Men bilem, meraqlı malümat bar ki, yani diniy bayramlarğa dair taqvimler de çıqa edi. Doğru aytasız, doğru. Tamila hanım, kerçekten de yahşı oldı böyle Hatırlağanıñız içün. Kerçekten de İsmail Gasprinskiy böyle dinni pek yahşı bilgen ve dindar insan desem yañlış olmaz. Çünki eki dane büyük diniy musulman bayramına taqvimler çıqara edi, musulman taqvimleri ve Quran-ı Kerimler basıp çıqarıla edi. Bu Quran-ı Kerimler büyük soyları olğan, orta derece soyu ve kiçkene Cepke sığğan soyu. Şimdiki künümizde kollektsionerler içün pek böyle, bilesizmi, siyrek rast kelgen soylarından biri bu karmannıy soyudır. O pek dülber Quran, Quran-ı Kerim ap-qadarçıq bizim Hansaray, Hansaray degil, müzey fondlarında, bu Bahçisaray qoruma müzey, müzeyiniñ fondlarında Zuliha Bekirova, belli nağışçı, onda onıñ Quranı Terciman basmahanesinde basılğan karmannıy Quranlardan biri eken. O, Hansaraynıñ fondlarında saqlı tura. Kerçekten de böyle kiçkenecik, pek dülber Quran. Aslında şimdi mına konferentsiyalarda iştirak etmek içün ya da belki de böyle ilim saasında bazı bir yañılıqlarnen, yañı bilgilerni paylaşmaq içün nasıl regionlarnen, nasıl alimlernen bağ alâqañız bar? Bütün Rusiye alimlerinen bağ tutamız, Tatarstan olsun, Peterburg, Moskva, çünki İsmail Gasprinskiyniñ dünya baqışınen, İsmail Gasprinskiyniñ işlerinen, onıñ felsefiy tüşüncelerinen oğraşqan bir qaç tane alim bar ve usul, ceditçilik deyler, ceditçiliknen oğraşqan insan, alimler daa da çoq, bu olsun Özbekistanda, Qazahstanda olsun, soñ Türkiyede, atta bu bilesizmi, bu 1907 senesi İsmail Gasprinskiy Bütün Dünya Musulman Kongressini toplay ve keçken sene bizge böyle bir araştırmacı keldi, o, işte Arabistandan, o İsmail Gasprinskiy, Yaponiyadan bile bizge keldiler, İsmail Gasprinskiynen oğraşqan insanlar. Sankt-Peterburgda kütüphanede, büyük kütüphanede Terciman gazetasınıñ bütün nushaları toplanılıp, anda saqlanılğan, saqlı tura ve bir qaç tane az tirajnen çıqqan kitapları da anda saqlı turadır. Elmira hanım, endi müzey aqqında ve büyük imkânıñız bar seyircilerimizge de muracaat etmek. Endi tolusınen ikâye etiñiz, nasıl çalışa, demek, qabul etüv künleri, saatleri ne, bu müşterilerni, ziyaretçilerni celp etmek içün neler yapasıñız? Buyurıñız. Er bir müşterimizge, er bir müşterimizge ayrı-ayrı programma azırlaymız, çünki biz yaşlarına diqqat etemiz. Meselâ, mektep talebeleri, olarğa ayrı programlar yapıla. Bu. Master-klasslar deymiz, bu eñ küçük talebelerimizge master-klasslar yapamız, olar çoqusı vaqıt yaz aylarında keçe, amma yuqarı sınıf oquyıcılarına ise lektsiya şeklinde şeer aqqında bilgi beremiz ve İsmail Gasprinskiyniñ bu vaqıtta şeer galavası olğanda neler-neler Bağçasaray şeerine nasıl yañılıqlar, nasıl reformalar keçirgeni aqqında bilgi beremiz. Ondan ğayrı, ayrı-ayrı Terciman gazetasında tek Bağçasarayda degil, bütün Qırımda yer alğan eski hanlar devrine ait, Altın Ordu devrine ait abideler bar. Olar aqqında Terciman gazetasınıñ malümatınen qullanıp, olarnı da bizler, işte, talebelerge añlatamız ve tanıtamız bu kibi, bu şekilde, slaydlar vasıtasınen. Er taraflama. Er taraflama. Müzey bazar ertesinden cuma kününe qadar çalışa, saat doquzdan saat beşke qadar, amma subbota ve bazar künleri bizler böyle toplu şekilde gruppalar bizge muracaat etseler, telefon vasıtası ile biz mıtlaqa çıqıp, olarğa da ekskursiya alıp baramız. Yani beş kün, aftanıñ beş künü böyle endi muntazam sürette çalışa, eki kün mahsus ekskursiya keçirmek içün Toplu gruppalar kelse, on bir, evelden malümat, telefon açıp, telefon vastası ile evelden malümat etilse, rica etilse, bizler mıtlaqa çıqıp, işte, ekskursiya alıp baramız. Çoq sağ oluñız, Elmira hanım. Kerçekten pek meraqlı subet oldı. O qadar yıllar devamında bu malümatlarnı ep eşitemiz, köremiz, kitaplarda, gazetalarda, levhalarda, amma ep yañı-yañı şeyler çıqa, meraqlandırğan malümat ve bilgi. Sizge işiñizde muvafaqiyet, idareler, idarecileriñizge de teşekkürler bildiremiz. Kene de yañı-yañı malümatlarnen bizni quvandırıñız. Sağ oluñız, davet etkeniñiz içün. Sayğılı dostlar, bugünki yayınımız soñuna keldi. Sizge teşekkürler bildiremiz ve köresiñiz ki, böyle büyük insanlarımıznıñ mirasını illa ki bilmek kerekmiz, çünki o kene de bizim dünyabaqışımızğa ve meraq dairemizge tesir eter. Millet ve zaman yayını soñuna keldi. Sağlıqnen qalıñız.